Oe, mul on räme nostalgia nälg, kui mul oleks vaid 90-ndatel ilmunud konsooli miniversioon, millel on peale installitud 20 mängu. Oi! Siin sa oledki! Vampavaluba, 3. detsember oli see kuupäev, kui meieni jõudis see imeline asi, keegi jätsi külmiku sisse, vahet ei ole. Praegu on 2019 aasta, võibolla on jaanuar, võibolla veebruar, võibolla mõni muu kuu oleneb sellest, millal ma selle monteerimise lõpetan. Teeme selle paha poisi klišeelise lausega öeldes lahti. Võibolla anname rohkem nuga raisale. Andri pani selle meelega juba siia lauale, see on see esimene PlayStation, see kõige esimene ja see on nüüd see kõige viimane. Mõlemad näevad täpselt samasugused välja, ainult et üks on väiksem. Saaks selle kätte ka nüüd siit. Hop. Võrrelge. Ma ütleks ilu, aga võibolla see ei ole kõige korrektsem termin. Ja selle halli värvi, mis ei ole isegi siuke erkhall, vaid nukker, nagu Eesti ma igapäeva elu. Mul lemmik asi iga unboximise juures on lihtsalt neid juhtmeid siia laua peale panna. Teeme siis siukse ilusa disaini ka juba. Paneme ühe puldi, paneme kiles. Ja teise võtame kilest välja. Nii. Oota. Ärge pange tähele, Jonne köhib taustal. Näe, nüüd siin on ilus disain ka. Nüüd me läheme mängima seda. Paneme konsooli sisse ja läheme.